Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ шкул котельнӑй интернет. Чӑваш Енри ялсене аталантармалли виҫӗ проект Раҫҫей конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Вӑл никӗсленӗ йӑла-йӗркесене манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Геннадий Волков академик ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Йывӑрлӑхра хӑвармӗҫ. Республикӑри районсенче тулли мар мобилизаципе ҫара кайнисен ҫемйисене пулӑшма координаци центрӗсем йӗркеленӗ. Маларах асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ халӗ Герой парти уҫрӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкассисем Украинӑри ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ ентешне асра тытаҫҫӗ. Ялсене аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк, Канаш районӗнчи Янкӑлч, Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар ҫитес ҫулсенче палӑрмаллах улшӑнӗҫ. Унта ҫӗнӗ шкулсем, котельнӑйсем тума тата интернет кӗртме палӑртнӑ. Проектсен пӗтӗмӗшле хакӗ 640 миллион та 800 пин тенкӗ. 570 миллион ҫурӑ тенке ҫӗршыв хыснинчен, 5 миллион та 800 пин тенке республика бюджетӗнчен, ыттине вара вырӑнти хыснаран уйӑрӗҫ. Конкурса Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ. Укҫапа Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк ялӗнче хальхи вӑхӑта тивӗҫтерекен хӑтлӑ шкул тума палӑртнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденинче 375 ача пӗлӳ илме пултарӗ. Пӗлӳ ҫуртне 2023-мӗш, 24-мӗш ҫулсенче ҫӗклӗҫ. Халӗ ачасем 60 ҫул каялла хута янӑ шкулта вӗренеҫҫӗ. Кунта пӗтӗмпе тӑватӑ корпус, пӗри самай юхӑннине пула ӗҫлемест. Виҫҫӗшӗ санитарипе гигиена йӗркисене тивӗҫтермеҫҫӗ. Пирӗн шкула ырӑ хыпар ҫитрӗ. 2023 ҫулта ҫӗнӗ шкул тума пуҫлаҫҫӗ. Мӗнле савӑнтӑмӑр! Ҫӗнӗ шкула виҫҫӗре яхӑн ача, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем, 34 вӗрентекен чӑтӑмсӑр кӗтет. Чурачӑкри шкула 21 юнашарти ялсенчен 89 ачана виҫӗ автобуспа турттараҫҫӗ. Хальхи шкул ҫуртне 1958 ҫулта хута янӑ. Вӑл хальхи вӑхӑта пач та тивӗҫтермест, кивелсе кайнӑ ӗнтӗ. Акт тата спорт залӗсем ҫук, столовӑй та кивелнӗ, уйрӑм ҫуртра вырнаҫнӑ. Каласа хӑварас килет, Чурачӑкри шкулта Пултаруллӑ та маттур ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӗсем район, республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен тӗрлӗрен конкурссенче, фестивальсенче, проектсенче хутшӑнаҫҫӗ, вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене туслӑ та хӑйсен ӗҫне юратакан, юратса вӑй хуракан учительсем вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир, Чурачӑк тӑрӑхӗнчи ҫынсем, ҫӗнӗ шкул тӑвасса чӑтӑмсӑр кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ медицина центрӗ уҫӑлчӗ. Унта хӗрарӑмсене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Сиплев ҫуртӗнче онкологие тупса палӑртма тата чире парӑнтарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ центр хӗрарӑмсен консультаци ҫумӗнче ӗҫлет. Кунта гинекологипе ҫыхӑннӑ чирсене, тӗпрен илсен хӗрарӑм органӗнчи усал шыҫӑна сиплеҫҫӗ. Чылай чухне вӑл симптомсӑр иртет, ҫын хӑй чирлине сисмест те. Раҫҫейре ҫак орган ракӗ час-часах тӗл пулать, ӑнлантараҫҫӗ тухтӑрсем. Хӗрарӑмсем тӑтӑшах тӗрӗсленмесен, хӑйӗн сывлӑхне тимлӗх уйӑрмасан усал шыҫӑ аталанать. Малтанхи тапхӑрта ӑна пӗтерме пулать. Ҫавӑнпа врач патне вӑхӑтра ҫитмелле. Ятарлӑ хатӗр рак мӗнле сарӑлнине кӑтартать. Операци хыҫҫӑн пациентсем кӑнтӑрлахи стационарта сипленме пултараҫҫӗ. Кунта республикӑри кирек хӑш ял-хуларан хӗрарӑмсене йышӑнаҫҫӗ. Ӑна валли пурӑнакан ҫӗртен гинеколог направлени ҫырса памалла. Республикӑра тулли мар мобилизаци епле иртнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ТАСС информаци агентствинче йӗркеленӗ пресс-конференцире каласа кӑтартрӗ. Аса илтеретӗп, пӗр кун маларах Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршывра ҫак ӗҫ вӗҫленни пирки пӗлтерчӗ. Малашне ҫар комиссариачӗсем ҫӗршыва хӳтӗлекенсен йышне хӑйсен ирӗкӗпе тата контрактпа каякансенчен йӗркелӗҫ. Тулли мар мобилизаци пирӗн регионшӑн ҫӗнӗлӗх пулин те йӗркеллӗ иртрӗ. Палӑртрӗ хӑй сӑмахӗнче Олег Николаев. Хӑш-пӗр кӑткӑс ыйтӑва туххӑмрах татса пама тивнӗ. Апла пулин те мобилизациленисен прависене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Паянхи куна ҫитсе службӑран пӑрӑнса юлас текенсене те шута илмен. Ҫав вӑхӑтрах мобилизаци вӑхӑтӗнче йӗркене пӑхӑнманни пулкаланӑ. Салтаксене хатӗрлекен центрсенчен нумай ачаллӑ ашшӗсене килӗсене тавӑрнӑ, пурӗ сакӑр арҫынна. Ҫавӑн пекех предприятисенчи пысӑк квалификациллӗ специалистсене те повесткӑсем килнӗ. Вӗсем тӗлӗшпе те ыйтӑва ҫийӗнчех татса панӑ. Ҫар ретне тӑнисене пулӑшассипе ҫӗршыв ҫирӗплетнӗ йӗркесемсӗр пуҫне республика тепӗр 15 йышӑннӑ. Аса илтеретӗп, ӗнер ҫӗршывра кӗрхи призыв пуҫланнӑ. Вӑл раштавӑн 31-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Ҫар службине 18 ҫултан 27 ҫулчченхи Раҫҫейри 120 пин каччӑна йышӑнӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Енрен пине яхӑн ҫамрӑка. Пирвайхи хут салтака IT-компанисенче ӗҫлекенсене илмӗҫ. Ҫул ҫитнипе хӗсметре тӑракансене хӗрӳ ҫапӑҫу вырӑнӗсене ямӗҫ, ятарлӑ ҫар операцине явӑҫтармӗҫ. Вӗсем пурте хӗсметре хамӑр ҫӗршывра тӑрӗҫ. Тулли мар мобилизаципе ҫара кайнисен ҫемйисене патшалӑх пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Вӗсен ыйтӑвӗсене татса пама республикӑри кашни районтах ятарлӑ координаци центрӗсем уҫнӑ. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан учреждени ҫумӗнче ҫавӑн пекки икӗ эрне ӗнтӗ ӗҫлет. Алло, здравствуйте. Координационный центр. Шӑнкӑравсене центрта ал-пӗрре 27 сакӑрвунӑ номерпе ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа 17 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ ыйту кӑсӑклантарать ҫынсене. Малтан ӗнтӗ шкулта апат ҫитерес пирки шӑнкӑравлатчӗ, садиксене каяс пирки. Паян ун пек уже ыйтусем ҫуккӑ. Халь ытларах ӗнтӗ мӗнле пулӑшас пулӑшма пулать ҫак ҫемьесене тесе салтаксене мӗнле пулӑшу пама май пулать тесе ытларах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем те хӑйӗн носкисене ҫыхнисене ӑҫта пама килсе пама май пур тесе экспресс бабушкӑсем, пирӗн кӗмӗл бабушкӑсем те пӗр-пӗрин давно вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавсен пулӑшу мӗнле илме пулать-и тесе те шӑнкӑравлаҫҫӗ. Аксенийӑн мӑшӑрӗ хӑй ирӗкӗпе Украинӑна ятарлӑ ҫар операцине кайма шут тытнӑ. Вӑл контракт алӑ пуснӑ. Ҫемьере икӗ ача ҫитӗнет. Иккӗшӗ те халӗ тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Кружоксене ҫӳренӗшӗн те укҫа ыйтмаҫҫӗ. Мӗнпур ыйтӑва координаци центрӗнче татса пама пултарни килӗшет Аксенийӑна. Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче пурӑнакан Степан Семенова та кунта пулӑшу кӳнӗ. Вӑл темиҫе ҫул ӗҫсӗр ларнӑ. Ывӑлӗ тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайнӑ хыҫҫӑн Степан Ивановича вырӑнти шкулта хуралҫӑ пулма сӗннӗ. Ялта ун пек ӗҫсем ҫук. Малашне хуралта ӗҫлем, каҫхи сменӑсем те пулӗҫ. Оператора вӗренме чӗнчӗҫ района. Тӳлевсӗр вӗрентеҫҫӗ. Татьяна Тихонова кӗмӗл волонтер. Халӗ мобилизацие лекнӗ арҫыннӑн хӗрачине шкултан кӗтсе илет. Унпа кашни кун пӗр сехетрен сахал мар вӑхӑт ирттерет. Ҫапла майпа ҫамрӑк ҫемьене пулӑшать экспресс-асанне. Ҫемьесене пулӑшма ытларах паян ӗҫлетпӗр эпир. Пирӗн республикӑра кашни районтах ҫакӑн пек координационный центрсем пур. Пирӗн кашни кунах эпир ҫав семьясемпе кашни семья ҫине паспортсем пуҫтарнӑ. Кашни семьяна пирӗн реестр та пур паян. Эпир малтарах пӑхатпӑр, мӗнпе вӗсем, мӗн кирлӗ ҫав семьясене мӗнпе пулӑшмалла. Вӗсем пурне те, пур положение те паян илсе тӑраҫҫӗ. Ҫавна эпир кашни кун пӑхса тӑратпӑр. Паянхи кунхине пирӗн те ҫак реестрта 2500 семьяран уже ҫитрӗ. Ну, вӑл кашни кунах вӑл хушӑнма пултарать. Тулли мар мобилизаципе хӗсмете лекнисене пулӑшас текенсем центра кулленех пыраҫҫӗ. Чӑлхан-нуски тӗрленӗ сӑмса тутрисем килсе параҫҫӗ. Ҫак курупкасене акӑ ҫывӑх вӑхӑтра салтаксене хатӗрлекен Чӗмпӗрти чаҫе ӑсатӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов. Паттӑр ячӗ ӗмӗрлӗхе ентешӗсен асӗнче. Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси шкулӗнче Сергей Михайлов подполковник мотострелоксен уйрӑмӗн батальон командирӗ ячӗпе Герой партти уҫрӗҫ. Сергей Михайлов пурнӑҫӗ ытла та ир. 42 ҫулта Украинӑри ҫар операцине хутшӑннӑ вӑхӑтра татӑлнӑ. Кӗлӗмкасси ачи мӗн ачаран тӑрӑшуллӑ ӳснӗ. Ӗҫре те, вӗренӳре те, спортра та ӑна ҫитекенни пулман. Ирӗклӗ майпа кӗрешсе пӗрре мар республика чемпионӗ пулнӑ. Йӑхӗнче ҫар ҫыннисем чылайӑн. Ҫавна кура Сергей та ҫӗршыв хӳтӗлевҫин профессине суйланӑ. Батальон командирӗ Украинӑна националистсенчен тасатас тӗллевпе йӗркеленӗ ҫар операцине пӗрремӗш кунсенчех кӗнӗ. Харсӑррӑн ҫапӑҫса Луганск халӑх республикине ирӗке кӑларнӑ вӑхӑтра пуҫне хунӑ. Раҫҫей Президенчӗ Тӑван ҫӗршывӑн хастар ывӑлне Сергей Михайлова вилнӗ хыҫҫӑн Паттӑрлӑх орденӗпе чыслас пирки указ кӑларнӑ. Подполковник ячӗпе Кӗлӗмкасси вӑтам шкулӗнче маларах асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ, халӗ Герой партти уҫрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе Сергей Николаевич тӑванӗсем, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем, Украинӑри ҫар операцине хутшӑннӑ офицерсем, район хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫак кун Сергей Михайлов комбатӑн 42 саманчӗ фотокурав ӗҫлерӗ. Хастар та тӑван ҫӗршӗн пурнӑҫне шеллемен ентешӗн хӑюлӑхӗ ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх пулӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Герой парти хушшине чи малтан ларма вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пыракан Кира Семеновапа Валерия Федоровӑна шанчӗҫ. Чӑваш Ен РСФСР халӑх художникӗпе Раҫҫей ӳнер академийӗн академикӗпе Ревель Федоровпа сывпуллашрӗ. Ҫитес уйӑхра вӑл 93 ҫул тултармаллаччӗ. Сумлӑ ӳнерҫе юлашки ҫула Ухсай Яковӗ ячӗллӗ культура керменӗнчен ӑсатрӗҫ. Чиркӳре Иосиф ятпа тӗне кӗртнӗ Ревель Федорова юлашки ҫула ӑсатма халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Искусство ҫыннисем, ӳнерҫӗн пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсемпе вӗренекенӗсем, унӑн пултарулӑхне чунпа хаклакансем. Ревель вӑл патриарх российской живописи. Мӑнаҫлӑ, хӑватлӑ ӳнерҫӗ. Ун пек ӳнерҫӗсем ҫӗршывта пӗрре кӑна ҫуралаҫҫӗ тесен те тӗрӗс пулать. Ҫакӑн пек халӑх хисепне тивӗҫесси ҫӑмӑл пулман. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер ҫичӗ класс хыҫҫӑн Шупашкарти ӳнер училищине вӗренме кӗнӗ. Ҫакӑншӑн вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех хӑйӗн пӗрремӗш вӗрентекенне тав туса пурӑннӑ. Вӑл юратнӑ ӗҫлеме. Кӑрӑнташпа, краскӑпа, ыттисемпе те. Вот вӑл илсе килчӗ пире Шупашкара. Кӑтартнӑ кӑҫта вӗренмелле. Пӗрремӗш учитель вӑл. До сих пор юлатпӑр кунта Шупашкарта. Тӗп хуламӑр хыҫҫӑн ҫамрӑк художник Харьковри ӳнер институтне ҫул тытнӑ. Унтан сумлӑ дипломпа тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Чӑваш культури пур енлӗн аталанса пынӑ тапхӑрта искусство урлӑ ӗмӗрхи халӑхсен еткерлӗхне упраса хӑварассишӗн кӗрешме пуҫланӑ. Ӳнер пултарулӑхӗнче кӑна мар, обществӑлла ӗҫре те пурнӑҫри тӗрӗслӗхшӗн, чӑнлӑхшӑн чунпа ҫуннӑ. Ҫакна ӗҫӗсенче кӑтартнӑ. Целый эпоха темелле унпа каять. Вӑл шутласассӑн пирӗн соцреализм текен искусство пулмалла. Ҫав эпохӑри вӑйлӑ художник. Вӑл хӑйне майлӑ питӗ вӑйлӑ ӗҫсем тума тытӑнать. Самый вӑйлӑ ӗҫсенчен вӑл Ҫеҫпӗл текен картина. Ревель Федорович 45 ҫул Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче художниксене вӗрентнӗ. Графика, живопись, монументаллӑ ӳнерте вӑй хурса тӗрлӗ ӑрӑва пӗрлештерекен хӑйне евӗрлӗ шкул йӗркелеме пултарнӑ вӑл. 30 ҫула яхӑн Раҫҫей художникӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмне ертсе пынӑ. Самана пӑтраннӑ вӑхӑтра вара художниксен мастерскойӗсене упраса хӑварма пултарнӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче тата нумайӑш хуласенче ҫухатнӑ мастерскойсене вот пирӗн сыхласа хӑварнӑ. Халь те пӗр мастерской те кайман ниҫта та. Вӑл пирӗн союзра. Пурте калаҫ, мӗнле сирӗн вот сыхланса юлнӑ ҫавӑн пек мастерскойсем, эпир вӗтӗслетпӗр унта. Халь ҫамрӑксен валли мастерскойсем пур пирӗн. Ревель Федорович хӑй тавра интеллектуаллӑ культура йӗркелесе хӑварнӑ тесен те юрать. Тен, ҫакна эпир хальлӗхе ӑнланса илсе тивӗҫлипех хаклама та пӗлместпӗр. Чӑваш Республикишӗн анчах мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн пысӑк ҫухату. Унӑн ӗҫӗсем пирӗн Раҫҫей шайӗнчи музейсенче сыхланса тӑраҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсем пирӗн куҫ умӗнчех сыхланса тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем ҫулран ҫула Чӑваш Республикин мӑнаҫлӑхне, Раҫҫейӗн мӑнаҫлӑхне упраса хӑварӗҫ. Унӑн ӗҫӗсем Европӑпа Америка ҫӗршывӗсенчи музейсенче те хисеплӗ вырӑнта упранаҫҫӗ. Ку, паллах, тӑван халӑх сумне ҫӳллӗ шая ҫӗклени. Икӗ ҫул каялла Ревель Федорович Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫрӗ. 92 ҫула ҫитсен те алӑран киҫчӗк ямарӗ вӑл. Чунпа тӑван килӗнче пулса юлашки самантченех амӑшӗпе ашшӗн сӑнарне ҫырчӗ. Ревель Федорова Хмельницкий урамӗнчи масарӑн мухтавлӑ ентешсен аллейинче Петӗр Хусанкайпа юнашар пытарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Тӗнчипе паллӑ Геннадий Волков этнопедагог ҫуралнӑранпа юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 95 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ӑсчахӑмӑра асӑнса республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӑван ялӗнче Аслӑ Елчӗкри шкулта музей уҫӑлчӗ. Асамат кӗперӗ ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче те Геннадий Волков академик ҫуралнӑ кунне анлӑ паллӑ турӗҫ. Кунти истори музейӗнче этнопедагогика никӗслевҫин пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан курав уҫӑлчӗ. Тӗп ӗҫ-пуҫсенчен пӗри ҫавра сӗтел пулчӗ. Тӗплӗнрех Оксана Верликова каласа кӑтартать. Ҫавра сӗтел ӗҫне ӑсчахсем, вӗренӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем, аспирантсемпе магистрантсем хутшӑнчӗҫ. Хальхи вӑхӑтри педагогика аталанӑвне, Этнопедагогикӑпа ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ те ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Видеоҫыхӑну мелӗпе уява ытти тӑрӑхри ӗҫтешӗсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Тухса калаҫакансем сумлӑ педагогӑн пархатарлӑ ӗҫӗсем яланах халӑх асӗнче пулнине палӑртрӗҫ. Геннадий Никандрович Волкова Чӑваш Енре кӑна мар, нумай-нумай ҫӗршывра пӗлеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Вӑл Чӑваш тата Калмӑк республикисен хисеплӗ гражданинӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Геннадий Волков академик вӗрентӗвне, вӑл никӗсленӗ йӑла-йӗркесене манӑҫа кӑлармаҫҫӗ, вӗсене аталантарса малалла тӑсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн педагогика университечӗ паллӑ ҫул. Университетра ӗҫленӗ Геннадий Николаевич Волков академикӑн 95 ҫулне тунине паллӑ тӑватпӑр. Республика шайӗнче педагогика университечӗ пысӑк шайра питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Вӑл, паллах, чи малтанах воспитательсене хатӗрлесси, вӗрентекенсене шкул валли хатӗрлесси. Ҫавна май ҫак мӗне кӑтартса парать? Халӑх тунӑ педагогика меслечӗпе малалла аталанма майсем пур педагогика университетӑн. Уявра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ, Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗн ертӳҫи Геронтий Никифоров Геннадий Волкова халалласа хӑй ҫырнӑ сӑвва вуласа пачӗ. Вӗрентекен яту мухтавлӑ, пуҫа таятӑп санӑн умӑнта. Ӗҫӳ халь чӑн та пархатарлӑ, пит сумлӑ тӑван ҫӗршывунта. Ӑсу тарӑн, чӗлхӳ хӑватлӑ, ӗҫ унта чӑвашлӑх курӑнать. Ыр сӑмахпа тав тӑватӑп, тӑван халӑхӑн сывах пурӑнать. Тав сана, тивлетлӗ ӗҫтешӗм, хуначи вӗт тетпӗр халӑхра. Хисеплӗ, кӑмӑллӑ ентешӗм, ялан эс пирӗн асӑмра. Геннадий Волков ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани пама пулӑшакан алла яхӑн монографи тата 800 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗ ҫырнӑ. Вӑл Иван Яковлев ӗҫне тӑсаканӗ. Сумлӑ ентешӗмӗр наукӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ 100 ытла ҫын ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче халӑх педагогикине аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов. Паян Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ ҫӗнӗ пултарулӑх сезонне пуҫлать. Концерта артистсем мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ. Мӗнлерех пулать унӑн программи? Уяв умӗнхи репетицире Александр Осипов пулса курчӗ. Ансамбль 99-мӗш концерт сезонне уҫма хатӗрленет. Республика ӳнерӗн аталанӑвӗнче пултарулӑх ушкӑнӗн пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк. Чӑваш юрри-ташшипе куракан питӗ кӑсӑкланать. Кӑҫалхи репертуара коллектив мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа хатӗрлерӗ тет ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Кирилл Кассович. Программӑра ҫӗнӗ юрӑ-ташӑ сахал мар, ушкӑнра ҫамрӑксем чылайӑн. Вӗсен пултарулӑхӗ куракансене савӑнтарасса шансах тӑратӑп, терӗ вӑл. Концерт никӗсӗнче чӑваш классикӗсен ярӑмӗсем. Ӑна хатӗрлекенсем яланхи пекех йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗччен юрлакан юрӑҫсем, вокал ансамблӗсем хальхи композиторсен юррисене те шӑрантараҫҫӗ. Ташӑсенчен Анатолий Музыкантов лартнӑ «Ял ҫамрӑкӗсем» ятли илемлӗ те хавхалануллӑ курӑнать. Концертра вырӑс халӑх музыкин жанрӗсене аван кӑтартнӑ. Кунта ташӑ-ҫемӗ, хӗрарӑмсен авалхи юрри, чуна хавхалантаракан хут купӑс кӗввисен ярӑмӗ. Эпир ҫак концерта халаллатпӑр пирӗн паллӑ классиксене Федор Павлова, Филипп Лукина, Герман Лебедев юрӑҫсене. Эпир вӗсен юррисене яланах асра тытса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа вӗсен юррисемпе хатӗрленӗ юрӑ-ташӑ сюитисем Александр Ангаров лартнӑ сюитӑсем пирӗн, паллах, пирӗн концертра вӗсем пулаҫҫӗ. Куракансем тепӗр хут вӗсене курса савӑнма пултараҫҫӗ. Концерт филармони керменӗнче чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пулать. Ҫитес ҫул Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ тӑван халӑх пултарулӑхне пӗтӗм тӗнче умне кӑларнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Ӗмӗр хушшинче вӑл ҫитсе курман чӑваш хула ялӗсем юлманпа пӗрех Америкӑпа Европа, Африкӑпа Ази кураканӗсем ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса чысланӑ. Ҫӗнӗ программа та куракана чаплӑ уяв парнелес пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Дмитрий Макаров. Ача сывлӑхӗшӗн сиенсӗр, илемлӗ те ҫирӗп теттесем. Шупашкарта пурӑнакан Ирина Богдан виҫӗ ҫулти хӗрачи валли пукане лавккара туянмасть, вӗсене хӑй аллипе ӑсталать. Вӑл йӗтӗн-пиртен хӑйне евӗрлӗ теттесем ҫӗлет. Йӑл кулакан мулкач, арӑслан, тилӗ, жираф ҫак ҫемҫе теттесене Ирина ӑсталанӑ. Пӗрре пӑхсан вӗсем пӗрешкел, ҫав вӑхӑтрах расна. Ӗҫре вӑл синтетика хатӗрсемпе пачах усӑ курмасть. Йӗтӗн пирпе, йывӑҫ тӳмесемпе, аллерги паман мамӑкпа ӗҫлет. Ҫемҫе те ҫӑмӑл теттесене Ирина виҫӗ ҫул каялла ача ҫуралсан тума пуҫланӑ. Вӑл ҫуралсан аллергиллӗ ача пулчӗ. Вот ҫавӑнпа эпӗ ӑна чи лайӑх материалсенчен пукане ҫӗлес терӗм. Ҫавӑн пек пукане пулчӗ. Ун хыҫҫӑн тепӗр пукане ҫӗлерӗм. Пурте манӑн хӗрачана килӗшеҫҫӗ. Хӗрачапа иккен тӑрӑшса пряжӑсене суйлатпӑр, кӗпе валли материалсене суйлатпӑр. Вот ҫавӑнпа та ман хӗрача манпа аталанать иккен, туслӑ иккен ҫӗлетпӗр унпа. Александра хӗрӗ амӑшӗ тунӑ пуканесене аллинчен вӗҫертмест. Садикре-и, урамра-и, яланах амӑшӗ ҫӗленӗ теттепе. Пукане ӑсталама Ирина хӑй тӗллӗн вӗреннӗ. Малтан пулас теттен пайӗсене хут ҫинче ӳкерет, унтан вӗсем тӑрӑх йӗтӗн пир касса ӗҫе пикенет. Пӗр тетте тума виҫӗ сехете яхӑн вӑхӑт кирлӗ ӑстана. Ал ӗҫне лайӑх кӑмӑл чухне кӑна пуҫӑнмалла тесе шутлать Ирина. Ун пек чухне теттесем те ырӑ кӑмӑллӑ пулса тухаҫҫӗ. Ӑста шухӑшӗпе ҫакна вӗсене алла илекенсем туяҫҫӗ. Икӗ пӗр пек пукане пулаймасть. Пӗр пек тӑвас тесессӗн вӗсен кашнин кӑмӑлӗ расна пулаҫ. Хӗрӗсӗр пуҫне юлташӗсемпе тӑванӗсем валли те теттесем хатӗрлет Ирина. Ӗҫӗ ӑнса пынине кура ытларах та ытларах ӑсталать вӗсене. Ал ӗҫ тунине ҫемьере пурте ырласа йышӑннӑ, мӑшӑрӗ те, амӑшӗ те вӗсене калӑплама пулӑшаҫҫӗ маҫтӑра. Хӑш-пӗр чухне анне мана пулӑшать, ҫав кофтӑсене ҫыхать. Хӑш-пӗр чухне упӑшка куҫӗсе тӗрлет. Вӗсене питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен ҫав ӗҫӗ питӗ лӑплантарать. Пуканесен пайӗсене пуҫтарнӑ чухне маҫтӑр пӗр тумлам ҫилӗм те усӑ курмасть. Йӗппе тата ҫиппе кӑна ӗҫлет. Алӑпа тунӑ теттесен илемлӗ кӑна мар, ҫирӗп те пулмалла, тет Ирина. Тата вӗсем экологи тӗлӗшӗнчен таса пулни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кашни ҫӳҫе отдельно ҫӗлеп, лайӑх ҫӗлесе хурап. Тӗрлӗ прическӑсем тума пулать. Машинкӑра та ҫума пулать ҫав пуканене. Кунта юбкӑсем, ҫав кофтӑсем вӗҫех хывма пулать. Питӗ интереслӗ выляма ҫав пуканепе. Ҫав пуканен ҫӳҫсене ман ача юратать ҫивӗтленме. И ҫав пукане ачасене аталантарать. Юратнӑ ал ӗҫӗ ҫыннӑн кӑмӑлне уҫать, лӑплантарать, хӑпартлантарать. Сывлӑхшӑн хӑрушсӑр пуканесене кирек кам та тума пултарать, тесе шутлать Ирина. Малашне вӑл тата кӑткӑсрах теттесем ӑсталас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Андрей Шоклев. Малла ҫанталӑк ҫинчен эп вара сирӗнпе ыранччен сыв пулашатӑп. Эфирта тӑхӑр сехетре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.